South Delhi li Manipuri shanao akhawui kathinghun samphanghaira. Ningkakharik leida ngararik kahai maram phāshok khavai pohaira. Assam shong Congress Party khalattawui alungli makhamashung phenda khaleili yangsang khavai inquiry committee semhaira. Leikhayang ngathor. Aja Tangkhul Express TV pao Chungsangna Jajoina pāmida lei, pao Meisaina nganāngarumsa. Manipurwui shanao akha Maharani Bagh South Delhi li thihai kasā samphanghaira. Police na kahāng kathinghun chi aya tarik 19 ngathor samkaphangna. Pao athishurda mawon sākahai chi zingkum 20 Priya Lakshmi Devi Khangebam hoda Bishnupurwui mina. A hi Delhi li achakum ta 11 kachāngwui eina pamkaphokna chi. Gilokari li masā kasā flat akhali Marina kaho akhali ngasopam kasāna. Priya Lakshmi hi Noida li khalei Energizer li BPO li ot kasāna chi. Kathinghun samkaphang chi PCR Call Police li ngathor pung 6 minute 22 shikhali samphanga chi. Investigations athishurda shimtungwui eina kakhui CCTV footage li Priya Lakshmi amang zatlaga shimtungwui eina ngawok katā theikhuiya da hāng. Awui mobile phone forensic examination kasāli suicide note la zangsai chi. Note chili maringkaphāwui maram kapisanga da hāng. Media pao athishurda authorities na case chi suicide na da confirm sāhaira. Kha kathi chi kathāda shokkhala theikhavai investigation zatda lei da hāng. Kathinghun postmortem wui vang AIIMS mortuary li khuivāhaowa. Kala shat chi otpamwui kui kasā, maningakha personal issues eina kashoka kaji investigators na phāshok khavai sāda lei da hāng. Otshot chili North Eastern Community kala civil society na ningkakharik phongshokta, probe chili transparency leikhavai pohaira. IT pao athishurda awui tungli harassment, discrimination, maningakha pressure katei leisāka, kathākhala kaji theingaiya kaji student activist akhana hānga. Khanuithot akha mawon sākahaina, maram hili ngararik kahai theikakhui maleila case hi shampat mashungpaimana da activist china hānga. Assam shong Congress na party khalattawui alungli makhamashung phenda khaleili yangsangra chihaira. Pheisā kazā phenda khalei maram probe sākhavai panel inquiry committee semhaira. Panchayat election process atam hitharan party chiwui alungli corruption, internal sabotage kala makhamashung otsak kaphen leida khalei chi investigate sāra chihaira. Inquiry committee chi senior party kathāna former Union Minister Paban Singh Ghatowar na thānda mi kathum zangra kaji Assam Pradesh Congress Committee wui President Bhupen Kumar Borah na chizakhami shoka. Corruption, internal sabotage kasā misconduct wui kaphen khalei chi party china saklāk eina yangsangda lei da Borah na hāng. Vareshiwui khamataiya phanit khamayonna MLA Khashim Vashumna Manipurwui mibingli Easter salam mihaira. Easter chānpao hina ithumli Varivarāwui leikashi phaningung ngasaka. Varivarāna okathuili leishina haoda awui naoho naotong miya kaji Bible tui chi MLA Khashimwui chānpaoli kapisanga. Hāngda khalei leikashi hina ithum kateiwui vang ringkhami shitkasang, kachihān kala leikashili pangshap phākakhui kala hiwui ngachaili leikashi hina chongmeithuiya da MLA china hāngsanga. Saklāk kahai atamlila Easter wui kahor hina Manipur mibingwui vang kachihān kala kakang khuirāmiranu kaji hāngda chingri kahaina chipui khami ringkaphā sokhami Easter ngasāranu da Khashim Vashumna hāngchiphun. India wui President Droupadi Murmu nala Vareshibingli Easter salam miya. Proho Jishu Khrista ringluishit kajiwui machut khamayon hina khalattawui vang makaphaninga leikashi kala chikat khami chānpao miya. Pheokhamiwui value tamchitheiya da Murmu na hāng. Jishuna mirinli tamkachithei chi shurda society li chingri kahai kala leikhayā katomsa da President china kasatsanga. Manipur Legislative Assembly Speaker Th Satyabrata nala Easter wui salam mida tangmangmeithui kaji ngayāwui thilila kachihānwui zingthan lamraiya kaji hānga. Manipurna kasak ngaphanghaira kha, khangarar kachot kachāng katang makhavai kaho maleimana kaji Easter na ithumli phaningung ngasaka da Speaker china hānga. Easter hina raikhami khokkha kasā chingri kahai khuirāmiranu da Manipur Legislative Assembly Speaker china hāngchiphuna. Bomb haikhamili makhamayā phongshokta Imphal West Moirangkhom Saokaijam Leirakwui tangnaobingna protest pamhaira. Tang chili khalei Lanleima Electronic Hub ngalemli achahon explosive device akha leisāda safe sāda defuse sāhaira chi. Apam chili khalei ruichumnaobingwui safety kala security wui vang ningkharikta protest kasābing china otshot chili makhamayā ngavao haira. Yarui pamli explosive device haikhami chi khayon makhalei mibingwui mirinli direct threat ngasāya da protesters bing china makhamayā phongshoka. Chikathā khangachee khangachā otsak chili condemn sāi, ithumwui community li chikathā threats wui vang apam maleimana da protester akhana hāngsanga. Explosive device chi tarik 18 ngathor thak apam chili kakānnao akhana theikhuida police li hāngkhavāna. Manipur Police kala Bomb Disposal Squad na ngalāngda vāyangsangmida neutralize vāsāmihaira. Manipur wui Governor Ajay Kumar Bhalla na First Lady Jyoti Bhalla li ngasoda State Orchidarium vāyanghaira. Orchidarium chi Khonghampatli State Forest Department na kahaina. Governor chi preigahar anili Principal Chief Conservator of Forest and Head of Forest Force Anurag Bajpai kala department chiwui senior officials bingna ngarokkhuiya. Governor kala First Lady na season hiwui plantation haophokmida heirangoi awon lingsangmiya chi. Governor na orchid display house chi vāyangvā kala ground orchid plots la inspect vāsāvāya. Forest Department na kasem Orchids of Manipur kaji film Governor kala First Lady na yangkhuiya. Langol Reserve Forest li thengkahai urapam ringung luishit khangasak maramli kasem film la yanga chi. Department na sāda khalei chili mayākhangai phongshokta chikathā pheikar chi state wui apam kateilila khuikā khavai Governor na kasat haira kaji pao samphanga. National People's Party, NPP wui 2025 to 28 phungvabing kapangsang haira. NPP National President kala Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma li party chiwui National President kapangsang luishit haira. NPP Supremo china National Committee li kazang amingbing chi achahon tarik 17 thang chishatmiya. James PK Sangma, former General Secretary Organization li National Worker President sāda kapangsang haira. Committee chili National Vice Presidents mati Agatha K Sangma Meghalaya, SL Kol Madhya Pradesh, Video Nagaland kala Arunachal Pradesh wui MLA Pesi Jillian athum zanga. National President ngapham chiwui vang Conrad K Sangma li unopposed re-elect kasā hina ngaronda khamati ashi ngasāya. Sangma li ngasoda Paknga Baj, former Arunachal Pradesh Cabinet Minister li General Secretary kapangsang haira. Dr. Metap Agidok Sangma Meghalaya MLA li party wui Treasurer sāda kapangsang luishit haira. Committee chiwui Executive Member sāda Manipur wui eina Radhika Yumnam, WO Sumati Devi, Maibam Dhanabir Singh, MT Sajad Bhuiya, Janghemlung Panmei athumna zangda lei. All India Congress Committee wui member Advocate Ningombam Bhupendra Meitei wui shimpamli heavy security haimi haira. SC li zatda khalei former CM Biren li kaphen audio tape case wui maramli Bhupendra la zanga kaji kaphen naihaowa chi. Chi mamashungmana da Bhupendra na tharkhami shok haira. Chili ngasunda awui safety wui vang ningkakharik leida security haikhamina da hānga. Bhupendra na state authorities Manipur Convener, Chief Secretary, Director General of Police li kapivāda makhamashung pao ngayaokhamili action khuikhavai pohaira. Kala fundamental rights azingli awui mirin kala property ngākmikhavaila poi. Imphal East shong lupā crore 3 manwui sinā chara chasan ngapon thuihaira. Otshot chi Sothang Konung mamang ngalemli khalei jewellery dukan pamli ngazin pung 6:30 shikli kashokna. Sinā chi maihon kasang mi khanina naomei chizilaga ngapon kathuina da aya police pao shoka. Otshot chi Dhanabati Jewellery wui akhava zingkum 47 Laibubam Dhanabati kala awui agahara Bajaj Patimayum Rama anina dukan chi shunghailaga ungura da ngaran kasāli kashokna ji. Jewellery dukan akhava china Porompat Police Station li complaint thāsanghaira. Sinā chara chasan chi khao akhali sanglaga Dhanabati na garili sangkhavai kasāli phamu kashao khani china ngapon kathuina. Kala ani khani two wheeler eina yamthuihao ji. Otshot chiwui case thāsanghaira. Apam chiwui CCTV footage kazipkhuida lei da official na hānga. Delhi wui North East shong shim akha chikatāli mi 11 thisanghaira. Yarui pamkhavai mathang mati kakā residential building aya ngathor chitāda mi 11 thihaira. 11 kāda sāzāhaira kaji officials na kahāng VIP pao samphanga. Shim chi North East Delhi wui Shakti Vihar pamli khaleina. National Disaster Response Force, NDRF, Fire Services, Delhi Police kala volunteers katei zangda aya langpongda rescue efforts vāya chi. Shim chi Mustafabad area li khalei zingkum 9 kakahai four-storey structure na kala aya zingthan lam pung 3 shikhali chikatāna da hāng. Police source athishurda kalāsha chi building chiwui ground floor li dukan khani kathumwui construction ot kasā eina kashokda leira da hāng. Latluida chiwui khamataiya paobing. South Delhi li Manipuri shanao akhawui kathingun samphang haira. Ningkakharik leida ngararik kahai maram phāshok khavai pohaira. Assam shong Congress Party khalattawui alungli makhamashung phenda khaleili yangsang khavai inquiry committee semhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāseranu.